Serbia. Karibu sana Muganda. Abana banyasaya abanana wake president ya conference ye Dr. Thomas Nyakundi, president ya conference ya Nyamira, my friend. Nere doctor. Omaite amalieta ya abanyagitari namake na ije doctor. Na abagani bansi bali mwakire mheshimiwa Gisairo. Mheshimiwa Ogora, my friend. Mheshimiwa Jared, I'm seeing all of you. Mheshimiwa wa MCA Itoga iga. Kironde kimero mu MCA wa nene royo. Na wa MCA bonzi 20 nigo bara wa MCA ba nene kiaranje na mugavana. Abami ndo mwesi muri iga asegetie ke kia Nyamira Westfield ngo bakwaninde mbiyamore abangina boka basentu mieli eliatare Biblia abakungu boka mbiyamore abasacha boka ntagete murume mpaka ukumbi huu wacha niite ukumbi uwe na neema uwe na bashasha mbiyamore. Very good. Ncheni ngoro kwa nakingoro kwa irorera nakingoro kwa abura bangina bakwana abasacha mwezi bi ida kingoro kwa elio girene elia baliri tonaende nchara ya beire igongoro kwa Walter Onkundi. That is the name. Inche no muiboro we county ya Nyamira. Elina so akoli siasa ekerogo last time na dagete kubolia ekero mwaka nyagara masira nkaira nsasi nini ngatiga kumbe na akorera makosa bali ngawa danga na makosa na imona akorera we mukia maboko igoro igombe yana atigete igogo tigane kawaida igontiga naende wana mwanga understand bali bako tewanga last time 2022 na akorera makosa we mukia maboko igoro bali bako tewanga na akorera makosa we mukia maboko igoro bali confused bata maite kibago kora we mukia maboko igoro ino ro muchando bwoko be intellectual yani oko batu complex for the class tari boyo. Okay, ekero unkuligia neki obugavana bwe county ya ekero nta ya Nyamira igani gongo kolega siane se county government ya Narok eyibona iseko beka ebiragonse ngira ngo cha Nyamira gai ekero nta ya se county government ya Narok ni gonde mugondo ni ngakira okale biashara matara bano bole ni biashara tari boyo esenge joko rusira sa mugondo wa korregento inchebona ngo chikora bole biashara na ine cha yemusimegete gaiga ekoro ku kilimo bia chombe chirimo tugete jikoro ku kilimo bia lakini mkulima mfugaji na mbare wa roba tugete chingoko indo chenga njene ngoko mheshimiwa ngoko tugete chingoko ga para roba tugete chingoko na ijono mutugide bwe chiombe ne chingoko ne chimbuli esenge nchonga nte bintebyo ekerongo soma Genesis na bego tebanga Nyasaye kera atungete bintu byonsi akamwanya abantu akoreki abitenenere wono nje ndene bahati ekyagara no wangi were sekanise ya Adventist ese to alikwegeri kwegendo yoko rukusti wati kumonyorede amasoma ayo bakabono yango somi wale igo ntuna bateneneri bebinto bya Nyasaye korwo bolemi bwebimeri bako bolemi bobotugi omotugi oyo omorengo monene se Biblia ari korokwa ayu chitigerere ngabwate. Okay, chiombere ngabwate bali mo some Biblia ile ngati ale laba tewani ngabwate yokes of oxen yora bachi algo sikuibere yega sito korani ya Nyasaye omwagachi obutogo koraga iga esengenje yo gufala development ye kanisa ye Adventista is key to the spiritualism y'abantu baito asensei esengenje kero muntu nabade gentegenete we need to believe
In the name of our Lord Jesus. Jeno modikon, abadikon ni wale mayemu ke moko igoro. Abadikon ni bale nga 1 2. Inate umaite mwaira ne liswali bana nabuli. Abadikon ni bale mayemu ke moko igoro. Abadikon ni ngai bale 1 2 3 4 5 6 7. Okay, mbata liswali ni komsana nda yoko boyo sabadikon ya saba. Ayete nango modikon yoyo. Oyo nywete suti ere mangere eburuka ine black na beige njugo chaga. Ebe mangere. Okay, oriote nene magaya o iro imoka ko magaya o ningoy. Njugo chaga ai. Oyo modikones njugo chaga ai modikones. Na bali batatu bale ngaya njuga. Sorry, I'm sorry tiga umetona cuma nara makosa yoko au mwanasiasa ali bagara kimtindi ko sali ya kanisa teno Adventist na ndima ito murayo manenya sai. You 3 and you 2. Ngai na ende mbaroro na rote oimo kikorwali ntiko chango gai. Umaite? Para gusukikero gai kanisa. Anta kete korra oyote na bali batena ngai bali. No mungeni umaite kana banda nyore. Chungo gai. Ode na ende nara gunti kete ga. Ona bamaite. No, tinda kete ko kwa na. Kirogia ongere. Kanisa. Chungo gai ga bachire 1 2. Aba dikonesia baraba ke my wife no mo dikonesia umaite go sabira ni kuna. Chungo chaya iga chungo gai ga. Okay. Onde na nati kaga limbale ba mugeti babere galia gose mo wa maswai. Onde na le tuati kaga ya waka. Okay. Bale ngamore 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tianda na wuli swali ri komu pa 10. Esenge njoma etenja na masomo Biblia. Maitagani buku tu aja kusoma despite contributing to the development of the church, this physical development. Chia ni monchire ibere chia kwa neta sebuku. Tika kwa na bolia selu ga yomo ibere. Aya mensacha ni yede nko. Njingo chaga ga madam watute. Yatora Roma ite na ende na lingo mo pathfinder igo ande ta yoko mbwa na ina go komboli eliao. Monerie ebunda nere arenge omosacha gosoma kum omokungu ndia mona ira negochia neke na te wake bude no moku yarenge bali mo gosome gesonge ko tebanga the donkey spoke in the human language. He asked Balaam gosoma ne bateba it ndia mono lakini senge ndio watemire engoko ga yansingi 2000 yenya sabo seni gwata igo chugole wechitia ngoko ngoja gocho mwakonde kalonde ga bana ncho ngege chitu sawa ndio mwana sana asante tate nati ga Ensunja kwane te aya ni mwende akwane te nelie elia te pol utumbori kweli ngoko mukyo kwa kweli terapia sasa bama yeti senge ndio mtama yeti Ese ndio mtamanyeti ya amba go lunch tiba say 3 4 5 6 7 8 9 10 then mwaleng awang era ya me mo yo ndio mo bona genda ro mo karansi awa dikonezi bali bandire ndi bai no wale walikuwa walikuwa translators wamepata engiti ende yakwa nete nigekoro kwengiti nagekoro kwa engiti engenda naende ncho nerere ukwano is Genesis chapter aya naende gakwano as Revelation chapter 12 nere eria ari kurwanio rwimbo rwo mukungu egataka erie omwana oria gochikoibora no mwana oine kanisa which is no kanisa nero mukungu lakini omwana Yesu Kristo ntagetemba tebinga kanisa yaito yege Adventista
ne kanisa genuine lakini netageta abantu muri ime na into tobe genuine. We must live the faith that we profess. In this church we train many things, one of them being child guidance. Child guidance. You know, the spirit of prophecy and these books that you read every day have indicated that if you follow the principles therein, you are able to guide your child in a manner that is befitting the kingdom of the Lord. What is happening in Kenya today? Let me speak this because I also want you people to have something to record for the purpose of development of this nation. With the heightening levels of democracy, right here in the church, there at home where you come from, and awareness of the rights of the people, children have also come to notice and understand their rights. Following this, given that they are not mature enough, given an opportunity to make decisions for themselves, if they are left unguided, then they'll be misled because of the nature of the decision they make, owing to the ability that a person can make by virtue of being a minor. One person reported, called Robert Aristotle. He indicated that a mature person, a mature person is one with a keen sense of responsibility and a conscious awareness of what is proper. This has not happened with our children. That's why they must be led. Another thing is that when I was studying law some time back, I noticed that a minor is a person who cannot take responsibility for himself. So we must guide them as our children. So abaiboli moimokie a responsibility yango. Elinde tonyare kora abana abaito gesakugeto ngego chikaboro nyanto gochikokore gasengia ama tukaya bono iga. Na inde tutotigara bali muboka tigatoba tufunge ko nyomba nese bali mu nabwo tufunge. Lakini na inde tobe machua una Biblia bateba tutoba ise ko bachegia. Tubagaide so wanchani but with strict firmness so that they can be able to follow the principles of the law. Ekiara ndoga gitutuma bane school omaye ko ngumo mwana osambe iwe school. Ndo igubuya moroje. Kitoko igubuya. Yanya saba sene to andrego chibosibya. Finally, esengencho chinse chiacha kirako bachinde. Yonta gitoko basaba. Lakini yako rakarango na bara nyaro buseneta. Ya gono jakira obasa. Ngagaba no tigra bandoncha. Bono go jakira ko bachocha nimbaroji. Okay, bono tinda gitinje kwa na siasa lero go semu manyate. Lakini esengencho omosacha kwa nagaiga, omosacha lingo. Lakini agaba na lingo. Goika moira nerie, eyugo itamoira nerie. Iraneria omosacha lingo. Egaba na lingo. Egaba na lingo. Lakini omosacha na ndo bia to ko kuvolta twensi gabone gavana nawe wamono ndo mosa namona sana ona rende naende na bakania ebintu bikego ona maite mangana machiri yande konyana akurira lakini waro kwangire gusari na bakania mangana mange ina karona tebetigwe njeno mwalimu ngasomye university mwalimu nara ora somye university ngai Dr. Jared Diare aba engineer na neji professor chivere chie kaniseye ninduto katora nyara go somye university oroche ndarange gunje okora interview yo go somye nasari ama temwa yiningete na kieko aranta abori tyo ba MCA ndatebuwa ingende imbolie obubunge moroche nindu no timbaka nke gitutu masaba angobono tinjoga nigonde ga yese njongo bolyo boga ndadabulende ndiyo boseneta ni yale tigo nyale kera abantu mbale ga banyare tegasiye yo nchende manager tigato tigero mo ifrani ebinte bina abantu bande kali boyo obo women rebrand obo women rebrand
kero muntu nabwate gasia igo bono kero muntu atarele niangu bia muno sana ige kero tukurine kyovuga bana naende tumo irabu ne gosori abantu baminto e county ya Nyamira ne bwate michando yebwe ere portion yaye mechande bwate ne mebe ndoko jara gukwana njeni gonko baroseri bitu bya ino straight abana baino na butota getabaja ore mirimo naende tari ya gosori fair representation onyanko ruga kitu tumasaba kwenda West Mugrango Borabu mpaka North Mugrango kalingo liya bairwo kanasio migona chango ikabugetutu na chanali yo moidio no sogeta bugetutu ekasi ni aye namnya batabanga nali kiro muntu korbogetu. We are not going to do that. We are going to be fair and equitable in terms of development. Gati mbataiti story nyingi mheshimiwa Clive bora anje sengijo na ijengo mnyoka inde weje asa ngao ndagete ko gusaba na masikania maneno mu bunge oigaiga oiche gocha kwa nyakwalengera ngocha tigamba ko berio batero komo ona kitogo kwa gose ngi karansa to kire oi tigang karansa okay engakengi ya mono to chake engakengi ya master mono